wëll soen, et wär, mengen ech, net richteg an net fair, wann ech dës Ried net géing ufänken awer mat engem Kompliment un de Minister Schneider, deen eng komplizéiert Reform awer hei haut presentéiert, wat net einfach war, wou mer eis och driwwer freeën, dat Verschiddenes an där Reform ass, wat mir als adr scho laang gefuerdert haten, wéi zum Beispill eng am Gesetz verankert Police administrative. Och huet de Minister an den leschte Joren effektiv derzou bäigedroen, datt d'Effektiver vun der Polizei an d'Luucht gesat goufen. Dat sinn Efforten, déi ee muss unerkennen. Dat maache mer och. An no deene Komplimenter muss ech awer soen, soss kommen awer elo keng méi an deenen 10 Minutten, déi eis zur Verfügung stinn, well et gëtt an dësem Gesetz ganz villes, wat ee kann a wat ee muss kritiséieren. An dat Éischt ass, dat Éischt ass, dat et d'Attitüd vun der Regierung géintiwwer der Sécherheetspolitik, géintiwwer de Sécherheetsorganer. Mir hunn dat schonn e puermol monéiert hei an dëser Legislaturperiod, dat d'Regierung ëmmer dat Gefill vermëttelt, a menger Meenung no huet een dat Gefill och zu Recht, dat dës Regierung eigentlech hire Sécherheetsorganer net traut, dat se hinnen net wëll Kompetenze ginn. Firwat, muss si selwer wëssen. An dat äussert sech och op Pläng, déi mir net kënnen akzeptéieren. Dat éischten ass en individuelle Plang, den eenzelne Polizist. Den eenzelne Polizist huet e Recht op eng Protection du fonctionnaire. En huet Recht drop, vu senger Regierung geschützt ze ginn an net am Reen stoe gelooss ze ginn. En huet Recht drop, bei der Rebellioun ënnerstëtzt ze ginn. En huet Recht op d'Assistance juridique a priori, woufir eran, quitte datt herno muss e Recours geholl ginn. Alles dat gëtt et hei net. An et ass net nëmmen individuell, mee och kollektiv, well mer mierken, datt eigentlech d'Hierarchie an der Police op verschiddene Punkten hei a Fro gestallt gëtt, relativéiert gëtt, wat fir e Corps aus der Force publique och keen einfache Prozess ass an och wäert zu Schwieregkeete féieren. An dann, wann eng Regierung kee Vertrauen an hir Police huet, an hir Sécherheetsorganer, da brauch ee sech och net ze wonneren, datt et u Kompetenze feelt, do wou se néideg wären. Quitte datt d'Police hei méi Kompetenze kritt a verschiddene Beräicher wéi se hat, mee awer net dat wat ee brauch an eisen Zäiten, net dat wat der Situatioun wierklech ugemiess ass. Als éischt wëll ech de Contrôle d'identité vläicht als Beispill huelen, eng Selbstverständlechkeet, datt ee sech muss kënne géintiwwer der Police ausweisen, wann dat néideg ass. Dat gëtt hei ënner ville Kontrollen, deelweis komplizéiert erlaabt, eng Selbstverständlechkeet. Gëschter si mer nach gewuer ginn, dat d'Police mol net den normalen Accès, sauf dans le cadre d'une enquête, op de Fichier huet vun de Fangerofdréck vun den Demandeurs d'asile. Misst eng Selbstverständlechkeet sinn. An déi Virfäll, déi mer viru Kuerzem an Däitschland haten, déi sollte jo eis och nach eng Kéier drun erënneren, wéi wichteg esou elementar Saachen awer sinn. De Platzverweis, ech wëll Iech soen, ganz kloer, zemools nodeem dat den Här Hahn besonnesch laang haut iwwert de Platzverweis a senger Ried geschwat huet, datt dat eppes ass, wat d'ADR voll matdréit. De Platzverweis ass net nëmme fir Hooligans, wou een et am Viraus weess, et ass och fir Attroupementer kënnen entgéintzewierken, déi net virauszegesi sinn. Et ass e wichtegt Sécherheetsinstrument, wat och iwwerall ronderëm eis fonctionnéiert. Mir hätten et och gär zu Lëtzebuerg. Dat Argument, dat wär fir d'Heescherten, dat muss ee relativéieren. Mir brauchen, mir gebrauchen dat an eiser Argumentatioun net, well mat deenen Heescherten, déi an enger sozialer Noutlag sinn, do kënne mer sympathiséiere mat deem, wat gesot ginn ass, datt een do muss eng sozial Approche hunn, ech mengen, dat ass mënschlech, mee et gëtt och déi organiséiert Heeschebanden. An dat ass eppes, wou net d'sozial Mëttelen dergéint hëllefen, mee do muss ee kloer soen, dat ass en Abus vum Beweegungsrecht an der Europäescher Unioun. An dat ass den Usazpunkt, dee ee muss huelen, fir géint dat Iwwel virzegoen. Do ass de Punkt. An ech mengen, mir mussen einfach och an där do Diskussioun differenzéieren. Mee mam Platzverweis huet dat an eisen Aen näischt ze dinn. Hei si mer am Beräich vun der Sécherheetspolitik an do hätte mir gär dat Instrument. Och géinge mir als adr der Police kee Maulkuerf ginn, wéi et am Abléck ass. Eis Ëffentlechkeet huet e Recht drop, transparent an objektiv iwwer d'Sécherheetslag informéiert ze ginn, net ënnert engem ideologesche Brëll, net mat den Non-dits, déi nëmme zu Spekulatiounen Ulass ginn an herno d'Analys vun der Sécherheetssituatioun am Land doduerch méi schwéier maachen, datt kee méi esou richteg weess, wat eigentlech lass ass an doduerch Spekulatiounen iwwerhaapt éischt opkommen. Och sollte mer d'Kompetenze vun der Police nach eng Kéier iwwerdenken. An zwar virun allem och do, wou se mat anere Corpse muss zesummeschaffen, mat der Douane, bei Fouillen, bei Grenzkontrollen a mat der Arméi deelweis, fir ze kucken, dat mer awer an enger, an engem Asaz ähnlech disziplinaresch an ähnlech kompetent Dispositiounen kënnen hunn. Mir hätte gär als adr eng effikass Police an eng Police, déi weess, datt se sech kann op hir Autoritéite verloossen. Dat ass am Abléck leider net de Fall. E grouse Problem, dee mir och ëmmer als adr uschwätzen, ass dee vun der Gewaltentrennung. Mir hätte gär, datt ganz kloer ass, datt d'Police eng Verwaltung vum Pouvoir exécutif ënnert der Verantwortung vum Polizeiminister ass. Mir hunn do eng kloer Linn. Mir wëlle keng Verwëschungen. Mir wëlle virun allem net, datt d'Autorité judiciaire do kënne matschwätzen, wou net hir Plaz ass. D'Autorité judiciaire, d'Justiz allgemeng ka sech total op d'Ënnerstëtzung vun der adr verloossen, do wou si eben an hirem Rôle ass. Si ass net an hirem Rôle, wann et drëm geet, fir d'Nominatiounen an der Police judiciaire matzebestëmmen. Si ass net an hirem Rôle, fir d'Inspection générale de police ze féieren. Si ass net an hirem Rôle, fir de SREL ze féieren. Dat ass net d'Aufgab vun der Magistratur. An d'Magistratur ass manner kontrolléiert, manner demokratesch kontrolléiert wéi all aner Organ vum Stat, wéi all aner Institutioun. Och dat ass e strukturellen Nodeel. An dofir insistéiere mir op eng kloer Gewaltentrennung an op d'Verantwortung vun deene respektive Ministere vun der Regierung fir dat, wat an der Police geschitt. Mir wëllen och ganz kloer nach eng Kéier den Aspekt vun der Carrière vun den eenzelne Polizisten hei ervirhiewen. Et gëtt an dësem Gesetz Verbesserungen, an déi begréisse mer ausdrécklech. Et ass e schwéiere Beruff, et ass e Beruff, deen ëmmer méi Qualifikatioune verlaangt vun deene Leit, déi de Courage hunn, deen Engagement weisen, fir eis Gesellschaft, fir sech an der Police ze engagéieren. Awer dës Regierung huet net nëmme Verbesserunge bruecht, si huet hir Carrière hei, hir Legislaturperiod ugefaang mat däitleche Verschlechterungen, mat dem, mat der Affär ronderëm d'Déngschtwunnengen an esou villen, net nëmme bei der Police, mee wou se och erëm gewisen huet, mat wéi engem Geescht se eigentlech un déi, un, mat de, mat de Sécherheetsorganer, wéi se mat deene wëll ëmgoen. Et wor eng traureg Geschicht, wou grouss materiell Verloschter fir vill Polizisten mat verbonne waren. Och den Ëmgang mat de Polizeigewerkschaften huet eis verwonnert, well mer eis jo virun allem vun enger LSAP geduecht hätten, datt déi méi en entspaanten Ëmgang ka mat Gewerkschaften hunn. Dat wor net de Fall. Och den Audit wor komplizéiert aus enger ganzer Rei Ursaachen, aner Virriedner si schonn drop agaangen. Alles onnéideg an dacks klenglech Iwwerleeungen, klenglech Iwwerleeungen, wann et och drëm gaangen ass, ëm kleng statutaresch Froe schlussendlech wéi den Ufank vun der Carrière, de Casernement an d'Denominatioun vun deenen, déi an där Carrière ufänken. Dat si klenglech Problemer. Alles dat wär net néideg gewiescht. Mir soen als adr, datt déi, déi an der Force publique sinn, am SREL, an der Douane, an den Administrations pénitentiaires och, datt déi vill Affer brénge fir eist Land an doduerch sollen och dignement traitéiert ginn. Mir wëllen, mir hunn d'Police gär, dat soen ech hei ganz kloer, mä mir hu se net esou gär, datt mer der zwou oder dräi gär hätten. Eng geet duer. An och dat ass eng Dérive, déi mer am Abléck e bëssche feststellen, dat d'Police, déi jo d'Fusioun hannert sech huet mat der Gendarmerie, wou mer alleguer soen, et ass gutt, datt mer ee Corps hunn, datt et awer Tendenze gëtt, fir do ze subdivisionéieren, sief et wéinst der Ambitioun vun den Autorités judiciaires, datt mer Sub-Ënnerscheeder maachen tëschent der administrativer Police, tëschent der judiciairer Police. Fir eis ass dat ee Corps, wou och e gerechten Iwwergang vun deem engen zu deem anere muss méiglech bleiwen. A mir brauche scho guer net eng drëtt Police an Form vun der Inspection générale de la police. Wa mer iwwert dat Gesetz schwätzen, wäerte mer och do besonnesch insistéieren, datt mer net dräi Policen am Land brauchen, wou u sech eng vëllege duergeet. De Rekrutement vun der Police ass natierlech eng Erausfuerderung. Den Niveau scolaire muss gekuckt ginn, och well och dës Regierung eng Verantwortung dofir dréit, datt den Niveau an eisem Enseignement weider erofgeet. Awer d'Besoinen um Terrain, déi ginn net erof. Dat heescht, mir mussen de Schoulniveau eropschrauwen. Mir musse jo dat sécherstellen, datt e Polizist, deen e Rapport schreift, datt dee Rapport ka virun der Justiz Bestand hunn, datt e gutt formuléiert ass, datt en en zouverlässegt Beweismëttel kann duerstellen. An egal wat hei u Schoulpolitik an dëser Regierung virbruecht gëtt, d'Realitéit vum Terrain, Dat ass dat, mat där mer confrontéiert sinn. A mir mussen einfach derfir suergen, datt mer gutt ausgebildete Polizisten hunn, och an deenen do Beräicher. Fir vläicht eng Konklusioun ze zéien, Mir wëssen heibannen, op jidde Fall wësse mir en an der adr, datt mer dat Gesetz geschwë mussen nobesseren. Eis Police verdéngt e bessert Gesetz wéi dat, wat mer haut virgeluecht kréien. Eis Gesellschaft muss kënnen a Sécherheet liewen. Dat ass op jidde Fall fir eis als adr Eng Prioritéit, Mir stinn hannert der Police a mir wäerten d'Police weider moderniséieren. Dat Gesetz hei ass allerhéchstens en éischte klenge Schrëtt an déi richteg Richtung, mee leider huet et esou vill Nodeeler, datt mer et net kënne matstëmmen.